To hello family members, welcome back to my another video. To apni khan tai ki dikhise, moi khan la kokai to. To aji aha to age te moi video dhalise na, to itu te donation drive kura te tai ki apni khan ba, apni khan kiman jun ba tai la opor te Isor la kam kurise. To apni khan sob ki thanks de. Aro itu logote financially kiman tai ke help kurise, itu tai ke dibole ase na. To itu poisa bi moi tai ke hand over kuribole ase na, hoile bi itu nukura time te moi tai ke olop khota kuribo mon ase. Ikelai, o video seven sila. Ipo video seven ke khao tim to manu comment ni ke. Ipo ka to mana kiran si cha ne bi. O ita ka tim to mana ekjon na kai pano la request sa ke to la. Pano na kuk po ti si iske cho. Put po la ita to mana. Tipo ya ka ve ja ah pi kutsu kin kutsu ipu ri tiske imu ri tiske pi kumzap comment ni pang ke. Nong na phijo phijo mu ke lam thazna tim na hesus kuna wa. Kela tia ah pi kutsuna kutsuna. Tia ve ja cancer ah pi kutsu ke tobacco cancer ke pi pang ke cho. Ke pa ya ah pi tsu tsu mo mo pi pang mo. Kela na no na tsu chengo tsu chemo kela tia itha mo. Ke ke ne ola ti injure ne shen na ah pi tsu chen tsu mo ke wa. Kela. Hapu ya tu jala ke mi te ya. Ado ki toisi ba. Kai toisi ayo ba. Ike papuri tisi peri chepu upo kukina aptela. Tipo siwe kela aloe kem papu ya hu thutarla. Ipu papu ya upu cancer kem timna dawe apthe tipo sine ne piu suyu. Ike la ya ka kata ko kata we ke maril kiwe ke ka thama sa ke ka thawe. Kem tipo gol na ba ya arpitsi jeben. Ipu pana arpitsi jegela arpitsi muwe la. Ipu arpitsi muwe pu ita ti dawe doctor na skuchu o nuke pu ti apthe tipo chishe pu si iskela ya aloe penge cho. Ipu ithe ku lam per mo ben. Na ji ipu ampe kumza shwa ben the per mo kuwa. Kela ina kumsa ham no ya khiwa penge mu kune thenya. Ka ite te ya khila mo ke. Chu sho che kem ma ya tsi che kem ya. Kem ka ata lagi si kin si ri khilwe chenge la ye no na khe khimbe ke lam tha kem ina ithe ku o condition jo ke to la ye khim phem tha bine ti si kumsang ke cho. Ne he sida sidi cha penge ne. Ke ik kumsuk to le no khim phem tha bi kumsang cho ne cho. Ke la ye te osho. O no na 11 cham ipo na last chance ne. Kuse ba ye no ol ki no nai then o family ku condition ke na o wa cho ti ku condition ke na. Ena kuse ba nong ye ku phu me ne chukuk so ma ye kwa la ye ku phu ve. Iki me he ki me hi je pesu noi. Ipo pesu o treatment lu lep ki te kilam sil ne shama. Ning kum cha ho ke la ye la. Ike tisang ke la ye ipo na last chance tim na o kupuk na pisa lak lak he na tla o chupu pan. Ti pokon la no na treatment lu pu ti pokon la no na arpitsi jaga ye ve kan ne lam tsi jaga ye ve je ti po khil ve masa. Ti ki acha o shol ki va cho. Kela no na ipo o ti king te pe gem chance ipo ase khau ke. Kunam ikjo pisa hi je peso lak lak hi kin peso hi na o treatment sile pe ya tsung gem kha kine. Kela no ip kap cha ve. Pu no na kan ya la pitsi jaga na mu tsi jaga ya pa ya tiri kap cha ve khive. Pu kish pa lu lau na shi pi ve le pi mam zing ke pu kap cha ve masa ba kine. Ikjo isi go chicken so lage ne ka isi go na free shi ba ke. Ina ku pin shi ka penge penge. O ni ri ta no alo ve pension ne ne ne. Kila nop kap cha ve. No na tipo local dawai ris. O tipo wala no na ithe ti treatment no kela tipo doctor na na dawai kus. Tipo wala no na o shagil kilive. Isha pa yete no ya lo ve ne ne pin ne tis kum sang ke cho. Ni. Ipu ithe tim na biso kula. Isen. Acha, to family members, itu ase de, apni khan kiman jun pra tai ki donate kurise, itu na he. Yate sob milai kena 1,02,601 rupees ase. Na, to koa nisna apni khan sob la morom aro apni khan sob laga prarthana pra tai treatment jabole ase. To itui last nokuri di kena apni khan la prarthana te bi tai ke motob kuri thakibi de koi kena apni khan sob ke itu request kuri ase na. To itu itya moi tai ke di dibo de aro apni khan kunuba ekdom mon tu aram thaka nai koile apni khan la nam tu moi ulai dibo itu community section te na. Hoile bi Apuni nini kunba kiman dise etu price bi ulai dibi, etu money etu account dina puisa tu bi ulai dibi kuise koile moi etu bi eni likhi dibo de. To etu apuni khan etu comment section te koi dibi. Aro etia moi khan etu apuni khan para tai ke dia wala tu moi tai ke di di ase de. Ne hele lak laki hazar kin na akhe choa na arang lakhi ne. He tim na otsku ke ne. Ke ne ko na no ye tsi je mo bi ne ko na pulu la mo wa ke cho. Pana treatment lo nyam pana khim mo ke dakhi ye. Pao a pheu ki jange la pi ga thawa na phe pen mo. Ithe cho, ithe weng gyuk mo bo. Ye sange cho ithe ba ti pa zak ta kem me. Kiti ti, kiti ti na ga thau ke le te no sa zan se be. La. Ikile ye no na tip kap cha mo ke le ye destination mo. Ipu no na ta ah pi khila mo. No na ta alu la phula mo. Iskele ye alu la mam zla mo. Iskele ti te te no na treatment no nam te a destination ki cho. Ite hono puka pe ke te tim na opela alo be pen ski hona tisi no kupua ta ne. Ike ke no hitli no hip kap ta lo pin ni ti ola pilam cho. La. Ipu ka no ko ko na treatment lo ke sinam alu pala ka o sa cheu si pen ipu ka khan ya la chi cha nam ti si ke la. Ka khan na ti be khan na na ko ba. Ti si ke be lo. Kapcha jung kuma kai tisi be ne be le bi cho. Kapcha jung ni ki te khlam sim na ke la. Ki kapcha jung ni ke ka tisi ben khiben e pi pi le bi cho. Sia ba ya ka khil be na ke. E kik tim ke kik tim to la. Kik tim ke kik tim ya ta ko thla ki be ba ya ti po khlam bek si cham ke khiben ye ba khiben e sima ba sima. Iske to no la. Ke ka no ka kik tim lo khab be. Po ka sima. Hipo na ni he khiben ke khu ye ne ti po ye ma tho na pi be le bi ye pa ta wa ke la. Ike ka di boda ne ti. Ipu ka maga pen no na treatment lo ke la la. Thank you. O ka no na no kuphi kem ula ko la pin sem pil ne si. Shikin ti ba bes ha ke lo tsul ba. Ena bijemi kushimi. Aste girtimi alo gutsimi. Ena itkimi mtakimi kuno ko be jono. Ilau ki gime gumlam la ba gela. Alu pela. Nung service lage, maye business lage. Nung nung ku bom ye bes jengela. Ba ko tu to tol benge be ni kim ji ba nung ulo. Sikim thulai. Kun tu sikim je. Acha, to family members tai aru khota koi bi apni khan huni lise. To comment section te bishi ahina dekhise na, tai etu to tobacco cancer ase, nohole etu cigarette ki ase, puff kura khan la cancer ase, enia koi kena ekna ase na. To tai to etu ase, enia kuri kena tai koi chari bol to kuri ase. Hoile bi kitiaba ekbar ekbar khai guise. Etu puff khan kuri guise na, to etu to tai bi etia to nukuribo koi ase, to eni etu to time para anibo, tai kuribo na nukuribo, hoile bi tai bi mota ase, mota laga word to rakhibo enika bhabi ase moi na. Aru etu logote apni khan kiman jun para moi la etu video saise, enia kuri kena apni khan kiman jun para tai ke donate kuri dise, aru tai la opor te Isor la kam kuri dise, apni khan sob ke Isor para bless kuri dibi koi kena etu apni khan sob ke koi di ase de. Aru etu logote moi la subscribers khan aru viewers khan, moi khan sob ekta family ase, ekta para ekta ke motob kuribo, ekta para ekta ke motob kuribo, enia la ase na. To etu para apni khan aru bi family, moi khan ek age te koa nishina ekta family ase, to apni khan ghor te nohole apni khan khandan khan nohole apni khan la bosti khan te kunuba enika dukh pa manu thakise koile to apni khan eni moi ke reach out kuribo paribo de. Moi la Instagram la link tu bi moi etu video la description te bi di dibo. To apni khan Instagram te moi ke DM kuribo paribo na. To family members moi khan na aji la, aji karne tu imani kuribo. Aru moi khan sob aru moi khan next vlog te log kuribo de. Apni khan sob ke thank you de koi kena etu koi di ase. So moi khan next vlog te log kuribo. Thank you. Bye bye.